สิ้นเดือนแล้ว เดือนกุมภา the end of the month, February, มนุษย์เงินเดือนชอบนะ is the month that salary people love it, นายจ้างไม่ค่อยชอบนะ but employers do not like it too much. February ผ่านไปเร็วนะ passes really fast. It's already 1/6 of a year. เราตั้งอกตั้งใจภาวนานะ So เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลย be determined with your practice. Time flies. And the time that you can practice well, it's not your whole lifetime. ทำได้ตั้งแต่7 ขวบ You can start from around 7 years old. If it's younger than that, it's really hard. And as you age, the brain gets weaker. Arms and legs are not strong. If you do the sitting meditation for a short while, you fall asleep, and you cannot do the walking meditation for so long. So the time that you actually truly strong enough for the practice is not very long. And nowadays, the medical advancement is so good. There's so many people that are elderly. There are fewer people born. The size of population of Thai people gets smaller, and it's an aging population. And Thailand has a similar problem as Japan, and it's an aging population. There were few workers. In Europe, they suffer the same problem, especially those with the state services. And they pay a lot of taxes, and after retirement, the government pays for their living. After some time, many people are delaying their retirement age because the workforce has shrunk. So the societies change really fast. The thinking about sustaining your life in the old ways is really hard. A lot of large, powerful countries are going bankrupt, full of debt. So the way to survive is just to start wars. So countries like ours, which are small, are really hard. It's really hard to survive. Businesses that our grandparents used to start nowadays is no longer relevant. Many families, they used to have factories, so it's no longer relevant. Once they make any productions, no one buys it. So we face changes in so many ways around us, fast and severe. Late King Rama IX, he had a very good vision. He talked about being self-sufficient, knowing yourself, how to make a living for yourself, and then you can survive. Nothing flashy. You still have a chance to grow rich, but if you don't, then you still have a plot of land, about 2 acres. You can survive by making a living, sustaining your family. In the middle of these changes, not only we have to fight with life, you have to take good care of your mind, the mind that is constantly worrying, distracted. These minds are not going to be good to fight with the problems in life. Dhamma would help you with this front. Thai people actually are pretty lucky. We still have Buddhism.
for life and for the physical living. There's this philosophy of being self-sufficient. Sufficient simply means content. So relying on these Dhamma dimensions, philosophies, you will be able to survive. For your mind, you have to take good care of it. Nowadays, there are so many mental illnesses spreading all over. Even the medical doctors suffer, psychiatrists, they suffer from these illnesses themselves. They themselves suffer from these mental illnesses. So you have to train yourself, train your mind. So if you have depression, if you have the anxiety or the stress, because you cannot accept the changes, you cannot accept the truth. Buddhism has taught us to understand the truth, to accept the reality of life, and then you can survive. Buddha had taught the society of monks to show you as an example. It's not about having them starving, but it's for the monk to show the minimum need, the minimum requirement. You actually, when you don't have much, you can live your life, you can sustain your life with just one meal per day, one robe. You can go everywhere, all over the world, for any event. For you, you have to, and there is only one hairstyle. There is not much to think about. Living spaces, food, everything, whatever that you can get. So that's how the Buddha taught us to live with the basic subsistence. And can they survive? Yes, monks do survive if the mind is happy, if the mind is content. But some, even after getting ordained, they feel starved in many fronts. They feel that they're being deprived from what they desire. It's not the true salvation. So, as a lay person, you don't have to be acting or living in a similar way as the monk, but you have to feel content. So then you don't have to get into debt. When you have debt, when you borrow other people's money, you have to pay them back. And after a while, if you keep at it, you're going to have to start taking loans to pay for the interest. You go into bankruptcy. So try to live a life that is simple, be simple, have simplistic life. Whatever that comes to contact, you can survive. You don't have to change your clothes every day. You don't have to get a new outfit every week. Whatever you eat, you don't have to eat anything expensive. Eat something basic. Train yourself to be simple when you live, and then it will reduce your expenses. For the mind, learn the understanding, have the understanding of life. Once you understand the truth of life, you see that it doesn't require much. It's just the full subsistence areas. When you are a lay person, you need a little more. Understand the truth about life. So it's all about understanding the truth, the reality of the body and mind. Once you understand this, you will not suffer, or even if you suffer, it won't be much. The truth about
the body is that we all age, we ในโลก all มีปั get ญหา sick, มาก and we มาย all die. The ไม่มี problems ปัญ in หา this ใด world, ร้ายแรงที่สุดสำหรับเรา isn't there any เท่ากับตาย problems that are more severe than the death itself? ถ้ากระทั่งตายยังไม่หวั่นไหว So if you're ปั not ญหาใน afraid โล of กจะมาทำอะไร dying, เราได้ the rest of the problems in this world does not really matter. ในการที่เราคอยมีสติรู้สึกกายรู้สึ Therefore, ก in ใจ order แล้ว to เราจะ be เห็นความจริงของ mindful ร่างกายของ of จิต your ใจ body and mind and see the truth of the body and ร่างกาย mind, มีธรรมชาติ ต้องแก่ the ต้องเจ็บ body ต้องตาย is naturally always เป็น aging, ธรรมดา getting sick, and dying. That's ถ้ายอมรับได้ natural, that's normal. If แก่ you แล้ว can ไม่ทุกข์ accept นะ this fact, บางคนแก่ aging แล้ว will ทุก not ข์ make you suffer. Some people, ทุกข์ as ใจ they ไม่มี age, ใคร they เลี้ยง suffer. They feel worried that no one ไม่ will มีใคร take เลี้ย care ง of กลัวอะไร them. กลัวลำบาก กลัว And อด what อยา are ก they worried about? They feel that กลัว they're gonna อดมาก suffer ๆ หรือ because ป่ they're วย gonna มาก ๆ ก็ starve. ตายอะไร They feel that they're ลึก gonna ที่ get สุด sick ก็ and they คือความ die. ตาย But if you look แต่ at ถ้าเรา it เห็นว่า close, ความตายเป็นเรื่องธรรมดา the death, the เรา deepest ก็จะ part ไม่ of กลั the วแก่ fear ไม่กลั is วเจ็บ death. But if you see that death is a normal part of life, ล you're อง not พิจาร gonna ณา be นะ afraid ว่า of getting old ทุกสิ่ง or ทุกอย่าง getting นะ sick. เกิดขึ้นมาแล้ว อยู่ชั่ว So คราว ก็ try ต้องดับ to ไป consider this. Everything เว that ลาไปงานศ arises พ ก็เอาที่ will คุย just กัน ให้ไป remain พิจาร there ณาธรรมะ temporarily and everything will ให้คน go. ที่มัน So อยู่ when ใน you โรง attend ก็ a กลับมาก็เดินได้ funeral, อย่างเรานะ whatever, แต่ whoever ตอนนี้มัน that เดินไม่ได้แล้ว ตายแล้ว lie in the coffin, they're no แต่ longer ทุกคน walking. They มี used จุ to ด be จบเหมือน walking กัน around just like us. จะรวยจะ Everyone จน has the same จะเป็น ending, อย่างไร rich ก็ or ตาม ผล poor. ท้ายก็อย่างเดียวกัน However you หนี are, ไม่พ้น we หรอก all have the same ending. We cannot escape this. แต่ถ้าใจมันยอมรับนะว่าความ So ตาย if เป็น the ธรรมดา mind can accept that death เวลาเราจะ is ตายใจไม่ natural, หวั่นไหว is normal, so then when you're ไม่อยาก dying, เจ็บ the mind will not บางคนบอกว่า waver, กลัวเจ็บนะ ไม่ก will ลัว not ตาย be afraid of the ค pain. วามเจ็บก็ Some หนีไม่ people ได้ say they're afraid of the ไม่รอด pain. You know that the pain cannot be escaped. ความแก่ก็หนีไม่ได้ The aging cannot be escaped. หนีไม่ได้ก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน ยอมรับความ If จ you ริงของมั cannot น escape, you have to confront it. You have to face it and accept it. ที่เราภาวนานะ เพื่อให้จิตยอมรับความ As จริง we ของชีวิต practice, we need ค to วาม do จริง this ของร่างกาย practice ของ for จิต the ใจ mind. Accept มี the ส truth ติ about รู้สึ the กอยู่กับร่าง body กาย and ไป the เรื่อย mind. So you're mindful of the ๆแต่เดิ body ม and เรา the รู้สึก mind constantly. ร่างกายเรา In เป็ the นของดี past, ของพิเศ we ษ used to feel that น่า the รักน่า body หวง is แหน something special. It's มี something สติ is รู้สึ so ก good กาย to เรื่ hold อย on to. As you're mindful ๆ of เราจะ the รู้เลย body ร่างกายเรา constantly, มีแต่ you ทุกข์นะ start to see that the body is full of suffering. นั่งนานก็ทุกข์ เดินนานก็ทุกข์ When น you อนนา sit นก็ for ทุ a กข์ ยืน while, นาน a ก็ทุก long ข์ time, you suffer standing, หิว walking, ก็ทุกข์ อิ่มเกินไป lying ก็ทุก down ข์ hungry for a long time, you ไม่มี suffer. จะกินก็ทุกข์ กินเยอะก็ทุ When กข์ you don't have to eat, you suffer. When you eat too much, you ขับถ่าย suffer. ไม่ออกแล้วก็ทุกข์อีก ขับ When ถ่ายมากไป you're ก็ทุกข์อีก constipated, when you cannot let ให้ do มีสติ go to อยู่ใน toilet, you กายเยอะ suffer. When you do it too much, ๆ you แล้วเราจะเห็น suffer. นะ Be กายนี้ไม่ mindful มี of อะไร the เลย มี body. แต่ทุกข์ And then you see the body is nothing else but ถ้าเราเห็น suffering. ตรงนี้นะ เราจะรู้สึกว่า If ร่าง you กาย can ไม่ใช่ see ของ this, น่ารักน่าหวง you แหน see that the body is not something you should hold แม้ on แต่ to, ที่ you มัน should จะ not เจ็บ cling จะ to. ป่วย So if the มัน body เป็ is นเรื่องธร gonna รมดา suffer, it's gonna get sick, ถ้าเรา it's รัก so ร่างกายมาก natural, เราเจ็บ it's ป่วยนิดนึงก็ก normal. ลุ้มแล้ว If you love the body too much, you get a little sick, อ you ย่างเรา will รัก suffer. ตัวเองว่าสวย If ว่า you งาม love yourself, that it's เจ beautiful, อผมงอกเส้นแรก and then you ร่าง just กาย see มันแส the ดง first ความจริง strand ให้ of ดู gray hair, the body starts to ผม show ง you อก the เส้นแรก truth. ที่เกิดขึ้น The first ทุกข์มาก strand of gray hair would make you จำได้ suffer. ไหม วันที่เจ Do อผ you มงอกเส้นแรก remember มัน the รู้สึกไง first day you ชัย discovered โย the first gray hair? Did you ได้ไป celebrate it? ผู้หลักผู้ใหญ่สักที Are you feeling good that you finally the wise old one? เนี่ยถ้าเราพิจารณาร่างกายเรื่อยๆนะ ดูกายไป So if you start to กายมีแต่ทุกข์ contemplate the body, to ทุกข์มาก look ๆ ทุก at ข์ the น้อย body, observe the body, see the suffering ดู a กับ lot มันทุก or วัน a little, observe it every day. นั่งอยู่ก็รู้สึกตัว You're sitting เดิน down อยู่ and ก็ you รู้สึ see, กตัว น you อนอยู่ feel ก็ the รู้สึก body. ตัว You're ยืน walking, อยู่ you're ก็ lying รู้สึก down, ตั you ว feel the body.
You're standing, you feel the body. หายใจออกก็รู้สึกตัวหายใจเข้าก็ You're รู้สึก breathing ตัว out, you feel it. You're breathing in, you feel it. เคลื่อนไหวก็รู้สึกตัวหยุดนิ่งก็รู้สึก Mindful ตั of ว the body, whether it's moving or it's standing still. วิธีเรียนรู้ร่างกาย So that's the way of เรียนรู้ด้วยการสัง understanding. เกตการรู้สึกตัวไว้ So you แล้ว can คอยดูซิ observe the ความจริง body. ร่างกายเป็นยังไง Constantly be mindful, be ไม่ได้เรียนด้ว self-aware ยการคิด of เอา the body. It's not the แต่ thought. เรียน You จาก cannot ความ think จริงเล about ย it. You can study เราจะเรียน from รู้ร่าง the กายได้เราก็ต้อง reality. รู้สึกตัว So in order to ถ้าใจเรา understand ล่องลอย the physical ไม่รู้ body, สึก you ตั have ว to be ก็หลุดกาย mindful of ความ it. จริงของกาย If ไม่ the ได้ mind is somewhere else, you will พอ not ใจ be ล่อง able ล to อยหลุด understand อยู่ the ในโล truth กของ about ควา the มคิด body. If the mind is lost ไม่ in ได้อยู่ใน thought, โลกของความจริง it's not staying in the reality. เวลาต้องคอยรู้สึกตัวนะ So be ทำกรรม mindful, ฐานไปร่างกาย be หายใจ have รู้สึกตัว self-aware, have your ร่างกายยืนเดิน meditation นั่งนอน object, รู้สึก and ตัว then ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุด as นิ่ง it รู้สึก moves, ตัวไป the อ body ย่าใจ moves, ลอ the ย body sits, stand, you แล้วเราไม่ต้ become องไปบังคับ aware. ตัวเอง Don't let the ต้องอ mind ย่าง drift, นั้นต้อง but อย่างนี้ don't control that your เรา body อยา has ก to เห็น be ความ like จริงเรา this ก็อย่าไปบัง or คับอย่า like ไปบิ that. ดเบือนความ Don't จริง control it. Don't รู้ distort สึก the ไป truth. เรื่อย Be mindful of ๆถึง the จุดหนึ่งเรา body จะรู้ร่างกาย as ไม่ใช่ it ของ truly ดีเรา is. And then you fully understand at one ควา point มรักใคร่ห่ว that งใย the ใน mind กาย is ก็จะ not ลดลง us, the clinging ค to ราว the นี้พอร่าง body กายใจแก่ will ใจเจ็บ lessen. จะตายเรารู้สึกเป็นธร And รมดา as the body age or gets sick or อย่าคอยรู้ dying, you ร่างกาย feel that มา it's กๆนะสุด natural. ท้ายก็เห็นธรรม Try to ดาของร่าง understand กา the ย body. You see that this is the nature of the body. ใน This is ด้าน the จิตใจ truth, เราก็ the เรียนรู้ body. จิตใจของตัวเองไป On the mental อ side, ย่า it's ลื the มเนื้อลื same. มตัว อย่าหลงไปอยู่ในโลกของความคิด รู้สึกตัวไว้ แล้วพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ในตาเห็นรูปเนี่ยจิตเราก็เปลี่ยนแปลง เห็นรูป Eyes, ที่ถูก as ถูก the ใจมี eyes ความสุ see ข an image, and the mind changes. เห็น Some รูป makes ที่ไม่ the พอใจ mind happy, ก็มีความทุก some ข์ makes the mind ใน unhappy. ใจ Some เกิด image ความเปลี่ยน makes แปล you ง feel happy, some image เห็นรูป makes ที่ you พอ unhappy. ใจ You see the changes in the ก็เกิดควา mind. มรัก เกิดรา Just คะ know so. อ When ยาก you ได้ see that image, that you feel the เห็น love, รู you ป feel the ที่ไม่พอ clinging, you ใจ feel the ก็ desire, เกิดโทสะอยากให้ and มัน then you หายไป see an image that you don't like, and เนี่ you ยจิ have ตใจ an เรามีควา anger, มเป you ลี่ยน want แปล it to ง disappear. ทุก You ครา see ว the ที่มีผัส changes สะ in the มี mind การกระ every ทบอารม time ณ์ something comes into contact. สิ่งที่เรียกว่าผัสสะนะก็มี As อา you ยตนะ see ภายใน whatever that comes อา to ย into ตนะ contact, ภายน it อก could be แล้วก็ through มี the ความ sense รับ doors รู้ outside and มี inside, สามอย่างนี้ป and ระ the กอบกันถึงจะเป็น consciousness. ผัสสะ If you have these three things อย่างถ้าเรา come นั่งอยู่แล้ว together, เราเห็น and ต้น then ไม้ that's considered a แต่ contact. ใจเราลอ So ย if you sit here, if your mind is ตา somewhere เราเห็น else, ต้นไม้ but อยู่ even แต่ if ใจ you เรา see ล the อย image of เห็ the นก็เหมื tree, อนไม่ but the มี mind อันนี้ is ไม่เป็น somewhere ผัส else, สะนะ seeing it doesn't mean ผัสสะต้องมีอง truly ค์ประกอบครบ see. It's not a contact. So it อย่าง requires ตาเรามอง three เห็นด full อกไม้ components. You image, see the มีใจรับ flower. รู้ You have the mind มี that ใจ has รั the บรู้แล้วก็ยัง consciousness. เห็นดอกไม้อยู่ก You ลางเห็น become รูปอยู่ aware that you see the image of the อย่างนี้เรีย flower. กว่ามีผัสสะมีองค์ประกอบสามอย่างประกอบ So กั there น are three components. มีอาย There ต is นะภาย image. ในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ So these are มี the อายตนะภายนอ eyes, กคือรูป so เสียง the กลิ่น sense รสโผฏฐัพ doors, พะธรรม and ารมณ์ there's the image มีวิ outside, ญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกาย so ใจ the วิญ objects ญาณคือความ outside, อยาก and there's รู้ a อารม consciousness ณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ that มีองค์ become ประกอบสาม aware อย่างก็ of รวม these กันก็ three เป็นผัสสะ components. So the objects outside, อ the ย่างเรา sense นั่งอยู่แล้ว doors, เราใจลอย and แล้ the วยุงมากัด consciousness. เราอย่างเงี้ย So if ยุ your ง mind somewhere เป็ else, นอา the ยตนะ mosquito ภายน comes อก and bites. มากัด So the ร่างกายเรา mosquito เป็นอา is ยต an นะภาย outside ใน object พอจิต biting เราไป your คิดเรื่อง body, อื่น which เนี่ย is เราไม่รู้ your ว่ายุง sense กัดไม่ doors, เจ็บ but the mind is somewhere รู้ else. อีกทีก็ You're คัน not ไปที่คอ aware แล้ว that it hurts. The next thing you know, it's นั่น already ผัสสะนะ itching. เป็นจุดเริ่มต้น But the ที่ contact จิตใจ is the เราจะเปลี่ยนแปล beginning ง that the mind would กระ change. ทบอารมณ์ที่ดี So when ก็ good เกิด things ความ come สุข to กระทบอารมณ์ contact, ที่ไม่พอ you ใจก็เกิ become ดความทุก happy. ข์ And if something พอ bad มีความ comes to สุขจิตก็ contact, ทำงาน you ต่อ suffer. So ช when อบ you're ติดอกติ happy, ดใจ the มี mind ความสุข starts เกิด to ราคะ feel, กระทบอา start ร to มณ์ do ไม่ the ดี work. You ไม่ like ชอ it บ and it has some เกิดโท craving, สะ the liking. And เนี่ย if จิตมั something นต้อง bad comes to มีกิเล contact, ส the
mind dislikes and the เมื่อ anger มีผัสสะ arises, ก็ the เกิดเวท defilements นา arises. เมื่ These อมีเวทนา contacts ก็มีกิเลส bring ตามเวทนา
feelings, and then the defilements arises together with these feelings, and then it comes to attractions. If you have the eyes and the object that is a woman, there's a consciousness. You see the woman, you see this pretty lady, and you become happy. You feel attached. There is this lust arising, and then the lust would work harder and harder, and there's some craving. You want to own this woman. So the cravings arises from lust that is just getting stronger. Then the process of sufferings have begun. So when you have the desire, the moment you have the desire, the mind will start to struggle. As this struggle and the mental fabrication with these, this is considered the craving started to create all these realms, different states of the mind, being good or bad. If it's good, if it's bad initially, it actually might feel like it's happy. But eventually you cannot escape the truth that it's all suffering. So as you do further, whenever there is any desire, you will feel the suffering. Sometimes when you will notice that as the sound comes to contact, there is no suffering yet. So the becoming is the part that is arising of the suffering. The mind causes all these sufferings for yourself. So as the eyes come to contact with the objects that you dislike, the nose, the ears, some outside objects that come to contact, the worst part of the outside object puts a big problem. That's the worst thing. For example, your neighbors always park in front of your house or brings a dog to just take a dump in front of their house and your house. These are problems. Whether you suffer from it, it's up to your mind. If your mind have any desire and you want it to park somewhere else, you will suffer. If you want the dog not to poop, that will be harder. That's impossible. But you want the dog to poop in front of someone else's home, not in front of our house. These desires that arise, your mind will start to struggle. And then that's the sufferings arise. So problems and sufferings are not the same thing. As it becomes hard to make a living, that's a problem. But your worries is the suffering. Some people really find making a living really hard, but the mind does not suffer. They can do this. If the mind is trained well, the mind will be happy. So you need to understand the truth about your mind. If your mind brings a lot of suffering just to burn yourself, why does it suffer? It suffers because it has desire. Everything that you have desire, it's about wanting something that you don't want. If you have something else, you don't have to have the desire. If you want a pretty girlfriend or boyfriend, you want them to belong to you, then that's the desire and make you suffer. Once you have a pretty boyfriend or girlfriend for a long time, you start to suffer because you get tired of it, but you cannot get rid of the person immediately. Even though you're tired of him or her, you cannot get rid of her. If you know you can just abandon them, you will not want to decide to abandon them. All these desire, it's something that doesn't exist. If you already have it, you don't have to desire it. As you practice further, you cannot accept the truth. Whatever that good or bad comes into contact, it's
It's something you cannot control. It's the consequences of your previous actions. When I first started to live here, it was so comfortable. At night, it was so quiet. There are no lights. There were no lights. Stars all over the sky. That's 20 years ago. It used to be so quiet and peaceful. But nowadays, at night, there's some karaoke sound coming along. In the winter, then there are a lot of ในวัดเนี่ยโอ้กลางคืนนะน่าภาวนาที่สุดเลย nights in the past. It's so quiet, so nice, beautiful, nice flowers, a lot of fireflies, peaceful, tranquil, moon and stars. แล้วเราคุมอะไรไม่ได้ไหมสุดท้าย But you cannot control anything. Nowadays, it's already like a temple in a city. เราหวยหาแต่อดีต If your cravings only for the past, why did it change? Why did they start a factory here? They're gonna start a factory here. You cannot stop them. Why did people like to buy their land near the temple? In this room, there's so many of you start to live in the area surrounding the temple. I wanted to live in the forest, but now you guys follow. Things change. You cannot control. If you cannot accept it, you will not suffer. If you cannot accept it, you will feel that you longing for the nature that has been lost. So as you practice for the mind, is to train the mind to accept the truth. As you accept the truth, you will not have the desire. When the mind doesn't have any desire, it will not struggle, and as it doesn't struggle, it won't bring the struggling. The struggling is the existence, is the bhava, that is not the suffering. There is one monk, he used to practice in the cemetery. He wanted to observe the corpse, and the guy who take care of the cemetery told him that he cannot stay there. But once I'm doing the cremation, he can come in to observe it. So in the past, in India, once someone died, they just burn. They don't hold the corpse for like 100 days. They just do the cremation immediately. So it's done with, because it's a crowded country. So it's not good to hold on to the body that died of illnesses or diseases. So then the disease will not spread. So as they burn the body, it will look like a sleeping person. There's some beautiful woman who's still young and they die. As they put it on the crematorium, you see it as they put in the lock. The monk was standing there. This lady is so beautiful, and as the fire started to burn the skin first. As the skin disappears, it looks like some cows that had a lot of spots. It's no longer pretty. He kept observing this. By the end of the cremation, he got Arahant. He just said one thing: all the formations are impermanent. Whatever that arises will fall away naturally. Whatever that was born will have to stop. So the end of formation is the true happiness. What's the formation? It's the body and mind, physical or mental, that we all have. Whatever that arises, it will always deteriorate, and whatever that arises will always fall away. The cessation of formation, the understanding, the true acceptance of these will no longer make you suffer. As soon as you can accept the truth, so in order to accept the truth, you have to face the truth.
be mindful of the body and mind as they truly are, as they really are. After a while, your mind will let go. It's not hard. It's not that hard. Okay, I say this. But people always protest that it's not easy. All you guys say it's not easy. So then after a while, after the Ajahn said it's true that it's easy. So I don't know whether it's hard or not hard. So it's hard for people who haven't practiced much, but for people who become proficient, they are going to be easy. So you have to struggle and suffer at the beginning. As you practice, it becomes easier and easier. The hardest part of the practice, even though it's not in the text, the hardest part is the awakening of the mind, for the mind to become awake, to become a knower, to become vibrant. As soon as your mind, that the mind has become awakened, the insight cultivation is not difficult. You don't have to do anything. Once you get to that point, when the image comes to contact with the eyes, whatever that comes to contact through your sense doors, the wisdom will behave, will just do the job on its own. You see that everything arises, sustain, and disappear on their own. You don't have to do anything. In order to see all these, that something that arises, stay, and disappears, the mind has to be upright and stable. And the correct samadhi is the proximate cause for wisdom to arise, for the insight. So how do you get to this correct samadhi? Do you do a lot of meditation? Will you get this? If you do so, those who can do the sitting meditation for days, who get the enlightenment, some of them can do meditation in the snow. Even though they're sitting in the snow, they don't die and they don't get sick. Even though it's in the middle of the snow. That type of meditation does not the right kind of samadhi. These hermits just simply practicing something that is different kind of samadhi. What is the stable observer? Samadhi that comes with a stable observer. It's agile, it's gentle, it's not lazy, it's always active, and is truthful for whatever that arises. See them as they really are. That mind doesn't have any desire, greed, no aversion, no delusion. So these are the components of the correct samadhi, and it has to happen automatically. If you still have to make it happen, it's not the real one. These are the components of a stable observer that has the correct samadhi. There are so many conditions. So animals and humans don't have them. You don't have this stable observer. As the mind, you just only have the lost mind. Like decades ago, when I went to different schools, they practice diligently. As they practice through sitting meditation, walking meditation, they were all stressed. So then I could see that they won't make much progress. It's a lot of suffering. If they suffer so much physically, and then you get enlightenment, then Siddhartha Prince or many others would already got the enlightenment.
Some people would just do the insight development. They just keep thinking about the 3 marks of existence, but they don't have samadhi. The mind does not become a stable observer. It does got a lot of distracted. They get a lot of distractions of Dhamma. They thought they understood Dhamma. Just like nowadays, there are a lot of news. There is this one school teaching. So how do I say this? They don't get the insight. They don't observe anything. You just keep thinking. This school is really good at doing. So I don't want to say this thing, this is good or this is bad. This is the speeches of the Buddha. This is the. If you keep thinking and then you start to understand Dhamma, you will not understand Dhamma because you don't have the correct samadhi. In order to understand the truth of the body and mind, you can only read and think. And these people are stubborn because they're extremely stubborn because they thought they understood. This is naturally. It's not just one school. This is not the first. There used to be another school like this. Even in the forest monastery, they keep thinking about it, but they don't practice the mind. And they have so much self-confidence, and they thought they understood, and they're the only one that have the correct understanding. This is like a disease. You cannot fix them. You let them be. So I went all over to try to see for those schools that just think and don't try to practice samadhi, or some would just practice samadhi like a hermit, just suppressing a lot of things, torturing themselves. Those are not correct kind of samadhi. So what makes the samadhi that is correct? How do you get there? You get the correct mindfulness. You need the correct mindfulness. When you do it correctly, do more of the correct mindfulness, you get the correct samadhi. So in order to get the correct mindfulness, is from the 4 foundations of mindfulness. Be mindful of the body and mind. It comes down to so understand the body. So you understand the body, you understand the mind, you understand the feelings, the mind, and the Dhamma, the phenomena. So in order to have the correct mindfulness, you need the practice of the foundations of mindfulness. That's the earthly way, underlying. So you cannot ask for it from any divine being. You need to practice the foundations of mindfulness. How do you do this? First, pick your meditation object and then just pick any one of the 4 as your mental object and then stay with this in order to get rid of the defilements. It's not for peace, it's not for happiness, it's not for anything good. You're fighting with your own defilement. In order to eradicate the defilement, you need to be aware of your body and mind, having the mindfulness of the changes of both the body and mind. That's the practice you need. It's not easy. The foundations of mindfulness is not easy, but it's the main road, is the only road for the purification, for the liberation. What does it mean? By this, it can have different meanings. It's the path of the Buddha. The discovery of this path is only belongs to the Buddha. And it also means it only takes the journey once. Once you get to the stream entry, there's no need to practice to become the stream entry again. No matter how many lifetimes you pass, once you get to the stream entry, you don't need to come back and restart again. And it's the only way.
And it's the only way to bring you to liberation. So we need to have a meditation object. You can use body, mind, feeling. If you use the body, you see that you become aware of the body. Don't forget your body and don't control your body. Body breathe out, no self. Breathing in, no self. See, standing, walking, moving, staying still, there's no self. Be aware with the normal mind. Don't make it stress. Just use the normal mind. That's the trick. Because you like to control the mind until it becomes stress. And then a stressed mind is an unwholesome mind. You cannot do insight development. You cannot get the right mindfulness, the correct mindfulness from it. But mindful is gentle, it's nimble, it's agile, it's conducive to practice, it's truthful to the object. So if you're already making the mind stressed, your mind becomes unwholesome. You will not make progress in your practice. So use the mind that is ordinary, that's normal. Become aware of the body, the feelings, or the mind. So what becomes aware of it is the mindfulness. The mind become an observer. When the mindfulness arises, the mind become an observer. The mind has to stay with the body and mind. If the mind wanders off somewhere else, it will not become aware of the body and mind. As you see a beautiful lady or mad dog running around, if the mind moves somewhere else, you will not become aware. So whatever arises in your body and mind, if your mind stays with it, you become aware. You will just know just one moment and you forget about it again. Why does it happen? Why does the correct mindfulness is so weak? No matter what we do, we just have a little bit of it and we become discouraged and gets weak again. Don't come and whine to me. I will just scold you. What can make the correct mindfulness become strong and frequent? But you have to have the diligence. If you do a lot, it will become the correct mindfulness complete. And when you have the correct mindfulness often, you're going to have the correct samadhi, and then you're going to have, when you have the correct samadhi often, you're going to have the correct insight. And then you have the correct insight frequently, regularly, you're going to have the liberation. What does it mean by the diligence? The correct diligence. It's always try to block the unwholesomeness, try to get rid of the unwholesomeness, try to nurture and have the wholesomeness. It's about diligence. What does it mean by diligence? It's always interpreted as doing a lot of walking and sitting meditation. No, actually, it's the mind. It's about the mind. It's not the physical. What does it mean? It's about the resolution. It's about the determination. It's about your bravery to fight with the defilements. It's about the development of wholesomeness. The mind has to be resolute. You have to be brave. If your mind is weak, your mind is weak, you feel tired, you have a lot of excuses. You remain nobody. You just get grilled. When you are a whiner, you don't have the resolution, the determination. You don't have the correct mindfulness because your mind is not putting up the right fight. So I told you to do the 3 hours of walking meditation. That's the mind that used to be weak. You have to develop the strength, the determination. As the mind gets stronger, you see the body walking. You see the mind worry. You feel the aching.
You have to keep walking, and you just have to keep กล้าหาญ fighting. ที่จะสู้ไม่กลั You ว have ลำ to บาก have the แล้วมันจะทำให้ resolution การ to เจ do ริญส this, ติปัฏฐานของเรา and เนี่ย then the เข้มแข็งขึ้น mindfulness will get ไม่ใช่ดู stronger. หย่ The อๆ correct แหย่ๆ time อ้อนๆ อยู่ is นั่นแหละ stronger. The foundations will become เรียนที่ดี firmer. ห้ามขี้อ้อนนะ So เพราะ you หลวงพ่อ cannot ไม่เค be ย a อ้อนครูบาอาจารย์ whiner. ครูบา I อาจารย์ never สั่งอะไรหลว whine งพ่อ to ทำเล my ยนะ masters. Whatever my ตอน masters 7 ขว told บ me เนี่ย to do, I would do พ่อ it. พาไป When วั I ดอ was โศการาม 7 ก็ไป years เจอ old, ท่านพ่อลี I went to ท่าน Wat สอนหายใจเข้า Asokaram พุท to หายใจ see ออก Master โท Luangpo นับ Li. 1 หายใจเข้า He พุทนับโท told นับ me 2 to breathe in, บอก put ไปทำนะ counting 1, breathing out, put เราเด็กไง toe ผู้ใหญ่สั่ง counting ให้ครับ 2. ครับ I แล้ว was ทำ a ให้ทัน child, and whatever the master กลับ said, กลับ I มาบ้านทุก do วัน it. เลยนะ นั่ง I สมา never ธิ stopped every หายใจ single เข้า day. พุท I หา would ย do ใจอ my อกโท sitting meditation, แล้วเห็น breathing พระ in, เขา put, มีจี breathing วร out นะ toe. And I วัน saw ปี the ใหม่ monk having this ผู้ robe ใหญ่ก็ให้เลือก during the new ก็ year, ให้ผ้าเช็ดตัวคนละ on ผื the น new year. ขอสีเหลือง So เอามานั่งห่มนะ แล้วก็สวดมนต์ หายใจ the ไป อะไรไป my หน้าห my นาวก็ป่วย parents อะนะ told me I พอ can ถึง get หน้า one ร้อน piece. So I ไม่ asked เอา for แล้ว a towel ไว้ to ที่ get อื่น one piece of towel in yellow เนี่ย color ใจ and มัน put เป็น it อย่าง on นี้นะ myself. The พอหลวง mind was ปู่ดูล my mind was like บอก that. ให้หลวงพ่อดู When I จิต saw Luangpu Dun told เมื่อ me วัน to ที่ 6 observe กุม the ภาพัน mind ธ์ on the 6th of 2525 February, เจอหลวงปู่ดูลครั้งแรก CE ท่านบอกให้ดูจิตตัวเอง 2525. He หลวง told พ่อ me ดู to ตลอด observe เล the ย ไม่ mind. เคยเลิกเลย I kept observing the mind. I ดู never จนไม่รู้ stopped, จะดู not อะไร a แล้ว single day. Observe until ไม่ there ต้ is องสั่ง nothing ซ้ำ else สอ to น see. เนี่ย There คือ is สัม no มาวายา second มะ time telling me ใจ that's สู้ the right diligence. ไม่ยอมแพ้ The ไม่ยอ mind มอ่อนแอ was so brave, เหนื่ never อยก็ gave ภาว up, นา ไม่สบายก็ภาว resolute, นา no matter ไปนอนอยู่ tired, โรงพยาบาล no ตั้งหลา matter ยเดือน how นะ sick, even 4-5 though I เดือ was น in นะ the hospital ภาว for นา months, I would still practice เวลา all the time. อยู่ลำพังเราก็ภาวนาของเราไป When หาย I ใจ was เข้า staying พุทออก alone, I โท would ดู still กายดู practice ใจไป breathing in, breathing เวลา out, พยาบาล so จะมาเจาะ observing the เลือด body and หม mind. อจะมา The ผ่า nurse อะไร came เงี้ and ย take the blood. เรา The ก็เห็นกายกับ doctor ใจ came มัน to do ทำงา the นไป operation. I saw the body and mind working. บางทีหมอสงสัยนะ มาผ่าหลวงพ่อนะ Sometimes เสร็ the จแล้วทำไมหล doctor วงพ่อเงียบ wondered จัง why I ถาม was ว่า so เขากลัวหลวงพ่อ quiet. ช็อกไปแล้วอะ He asked me, he was afraid หลว that ง I พ่อ was ก็บอกหมอ already in จะให้หล shock. วงพ่อร้องโว So ยวายเหรอ he เอ asked อ me, was I หมอ supposed ก็ to หมอ scream? เลยเงียบไปเลย Then the doctor became silent too. เนี่ยเห็นไหมป่วยแค่ไหนนะ See, ก็ยัง no ดูกา matter ยดู how ใจอ sick ยู่นะ you ไม่ต้องให้ were, ครูบา I อาจาร would ย์มาสอ still นซ้ำ observe เล the ย body and mind. My นี่คือ master สัม never มา had วายา tell มะ me นะ twice. ใจสู้ That's the right diligence. That's the right ไม่ใช่ effort. ว่าเดินนาน That's นะ that's what it คือ meant ใจสู้ by effort. เพ It's ราะวิ the ริยะ mind that มั never นเป็น give เรื่องของ up. จิต ไม่ใช่เรื่องทางกา Viriya ย meant about your ถ้าใจเรา resolution. สู้ It's the เราจะ mental ทำสติปัฏ strength. ฐานได้ดี ดูได้ Is ต่อเนื่อง the effort ทำส comes ติ from ปัฏ the ฐานถู mind. กต้องสัม When มา your สมาธิ mind never คือ gives ส up, ภา you're วะ gonna have the ที่ right จิตตั้งมั่น mindfulness, รู้ and ตื่น then เบิ you're กบาน gonna เนี่ย get จะ the เกิด right ขึ้น เมื่อจิต samadhi, ตั้ง and you're มั่น gonna รู้ have a ตื่นเบิก stable บานแล้ว observer, การเจริญปัญ and ญา then the ที่แท้ mind จริงก็จะ becomes เกิดขึ้น a stable observer. It's นี่คือเส้น become ทางที่เราจะต้องเดิน nimble and นะ agile. Then you're gonna เส้น be ทาง able นี้ to ไม่มีที่ see เหลือสำหรับคนอ่อนแอ the truth. There's no ต้อง space สู้ or room อ่ะเท for ศ the ให้ฟัง weak ones. เล็ก You ๆ have to น้อย be at it. ๆ45 นาทีจำได้ So, ว่าจะเทศสัก20 นาที okay, ยังปรับ 45 ตัวไม่ minutes ได้ always. I still need to adjust to shortening หลวง to พ่อเห็น 25, ครูบาอา 20 จารย์นะ minutes of ส่วนใหญ่ teaching. ท่านแค่20 นาที I พ observe ออายุ most เยอะ of ๆ แล้ the ว masters เทศ as they เยอะๆ grow เทศทุกวัน older, ดี they would เทศไม่ teach ไหว 20 หลวง minutes. พ่อสอนทุกวันนะ They cannot do it every day. I teach every ก็จะมี day. บางวันนะเหนื่อยเต็มที่ก็หลบ On ออกไป some ข้างน days อก I'm really tired, I would just ไป stay ไปไหว้ outside. พระพระพุทธรูปนะไปไหว้พระ Go วัดนั้น and วัดนี้ไป pay respect to the Buddha จังหวัด image รอบๆเนี้ย around here. ไปไหว้พระกับเรา I ได้ go พัก pay ผ่อนนะ respect to the ได้ Buddha ได้ส image งบ so บ้าง I get to rest, สอนทุก so วัน I เหนื่อ get ยนะ my ส calmness. อนกรรมฐานนี่เหนื่อย As มา I กเลย teach ต้อง every ใช้พลัง day, ภายใน it's really draining. It requires a lot of ก็กล่าวว่า mental เราหยุดพัก energy. อาทิตย์ละวัน So น้อยกว่า I โย thought ม I อีก would take a rest ได้หยุด one อาทิตย์ละวันเองอะ
one day a week. ออกไป It's even พอ less ลง than จา you กรถ guys. โยม As มาแล้ว soon as I หลวง escape พ่อปราโมท now, นี่ so many อ๋อ students. ใช่ Oh, ใช่ that's Luangpu Pramote. And I would say บาง yes, ที that's. ไม่ได้ไหว้พระเลยนะ So จับเรา sometimes ไว้ I don't ว่า get พ to พุท pay ธอักษร respect อยู่ to ตร the งไหน Buddha ข้าง image ถน at น all, and then I have to นิ teach สัย them. ที่สุดเลย
on the side of the street. เดินทางไกลนะ You know what ปว the ดท้อง worst อยาก part จะ is? เข้าห้อง Sometimes น้ I travel for a ำรถ long จอดห time. น้าห้องน้ำอุ้ยหลวงพ่อ I ประโม need ท to go to the มา toilet กรา and บนะ people เขาก see ราบ that's เดี๋ยวเขา me. ถาม And กรรม then ฐานอ they ยู่นั่น just แหละ want to pay โอ้ respect ไม่ and รู้ they เลย would นะหลว ask งพ่อ me a ทุ lot กข์ of ทรมาน questions. แค่ไหน They didn't know that I'm suffering. รอให้ออกจากห้องน้ำก่อนก็ไม่ได้ They couldn't wait until I finish using จิต the ใจมี restroom. ความสุขรู้สึกไหม When the เอ mind อ is แค่นี้ happy, can ยา you กอะไร see? ล่ะ That's ใจ it. มีควา It's มสุ not ขก็รู้ hard, ใจ see? ทุกข์ก็ When รู้ the ใจ mind is เฉย happy, ๆก็ just รู้ know so. The mind นี่ก็คือ suffers, you การ just ทำส know ติปัฏ so. ฐานแล้วนะ The mind's unhappy, you know ใจ so. That's สู้ already ๆ the หน่อยแล้วมัน foundation จะได้ดูได้ตลอด of mindfulness. เบอร์ Do. หนึ่ง Keep at it. Number one. เบอร์หนึ่งเดินจง Number กรม one. เป็นหลักในชี I วิ do ตประ walking จำวันรู้ meditation สึกตั on วได้ most บ้าง days. ไม่ได้บ้าง I become หลง aware บ่อย during the day เห็นการ sometimes. ภาวนา Most of ที่ the เจริ time ญ my และ mind เสื่ is อมส lost. ลับกันไป I see the เห็นความดิ้น practice รนของ becomes จิต good and then เห็ it นกิเลสหรือ deteriorates. ความสุข See the ผุดขึ้นมา struggling ได้ of the บ้างเป็ mind. น I บาง see ค the รั้ง defilements and เป็น happiness คนวิป arises. จริต Sometimes ฟุ้ง I ซ่าน feel มาก like I'm ส่วน full of มากจะหลงไป delusion. กับเรื่องที่ My คิด mind is มาก scattered. กว่ารู้ทัน Usually จิต I'm ที่ lost ไหลไป in คิ the ด ขอ thoughts หลวงพ่อเมตตา rather สั่ than งสอน become ค่ะ mindful that the mind is thinking. Please guide me. ที่ทำอยู่ถูกแล้วนะ What you do is correct. อดทนนะอดทนตามไป Be ที่ patient. ทำอยู่ถูกแล้ว What you do is correct. เรารู้ทันกิเลสตัวเองได้ดีที่สุดแล้วล่ะ แต่ What ถ้าใจ you มันฟุ้ when ง you มา can ก become ไม่ต้องไป aware of แก้ your มัน defilements is good. When the mind is ไม่ต้อง so พยายามแก้ไขนะ distracted, จะ don't ฟุ้ง try ซ่า to น fix it. When the mind gets so busy and รู้ว่าฟุ้ง distracted, ซ่าน let it be. ถ้ารู้ได้จิต Just เป็นกลาง become มันก็ aware หาย that ฟุ้ it's ง the ซ่าน mind is แต่ถ้ารู้ distracted. ไม่ไหว Once you become ลืมมันไปเลย aware of it, แล้วรู้สึก then ที่ it's ร่างกาย okay. เอาใหม่ Just forget about this and ขอ become เบอร์ห aware นึ่ง of the นะ body. For number one, พื้นจิตมันก็รักกายเยอะนะ the มีเรื่อง body, ติ the ด mind รัก loves สวย the รักงาม body. อะไรเงี้ย That's อย่าทิ้งกาย naturally นะ you รู้ like สึก the กายไว้ใช้กายเป็น beauty. ฐานจะดี Don't มากเล forget ย the body. จะ Use ทำให้ the ดูจิ body ตได้ as ชัด your เจนมาก object. ขึ้น You see the mind more clearly. ใช้กายเป็นฐานอย่างเนี้ยเราขยับตัวอะไร Use รู้สึกไป the body and ไม่ใช่ไป as นั่ง your จ้องกายนะ meditation object. ร่างกาย Don't กระดูกกระ stare ดิก at อะไร the ก็นึก body. ถึงมันเรื่อย The mind moves. Just ๆแล้วการดู feel จิ it ตดูใจ as ก็ it จะ moves, ชำนิชำนาญมากขึ้น and then you can และ see จิต the ก็จะ mind มีส more มาธิขึ้น clearly, มา and then the mind will have the เราก็ correct ใช้ samadhi. กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเรา Use the object เรา that is เป็นคนรักส suitable วย for รัก you งามนะ as ดู you กา love ย the ดี beauty. To observe the body is เบอร์ good. สอง Number two, เบอร์สองจิตใจผ่อนคลายมากขึ้น ภาวนาง่าย mind's ขึ้น more relaxed, ยึดอะไรน้อย practice กว่า gets เดิม easier. แต่ยังมี I เจตนา cling ห่าง to ไปนิด different เวลา things ปฏิบัติ less มัก than หวั used งผ to, ล but แต่รู้ I'm ตัว still ได้ too มากขึ้น intentional. I know รู้ I ห have น้า the ที่ของ desire ตั for ว the เอง result. ต้องคอย I รู้สึก become ตัว aware. ยัง So ภา I วนาทุก know วัน that ไม่ my เค job ย is to เลิก become aware. ในรูป I แบบ do ฝึก every ทำต day ลอ and ด I don't give up. รู้จักอ่านใจ During ตั my วเอง practice, I ใจ listen to เรา Dhamma. เอา I แต่ใจ try to read ขี้หงุดหงิด my mind. ยังรัก I'm ตัวกูเหนียวแน่น ขอหล I วงปู่ still เมตตา hold on ชี้ to จุดที่ต้ myself องพั very ฒนา much. เพิ่มค่ะ I'm very ทำไปเถอะ quick-tempered. ทำถูกแล้ว Please guide me. ของ What เบ you อร์ do หนึ่ง is เวลา good. รู้กายอย่าไปจ้องมัน Number แร one, ง when ๆ you นะ become แค่ aware รู้ of สึ the ก body, don't นะ over ไปจ้องเอาเป็นเอา fixate it ตาย on it. มัน Just จะไม่ become ถูกหรอก aware of it. Don't แค่รู้ stare สึก at it.รู้ไหม It ร่าง will กาย not เรา be มีอยู่ correct. Just feel it. Can you become aware of นะ the รู้สึกไหม existence of ร่าง the กายเรามัน body? มีอยู่ Can you ใน feel ร่าง the กายเรา body กระดูกกระดิกเนี่ยรู้สึก as แค่ you นี้แหละ move? นะ Can you feel it? รู้สึกด้วย That's ใจ it. ธรรมดา Be ของเบอร์สอง aware ก็ of ดี it แล้วล่ะทำไป naturally. จิต Number ก็พั two, ฒ that's นาขึ้น good. เยอะแล้วนะ Number two, ดี the ขึ้น mind เยอะ has เลย developed เบ much อร์สาม better. Number three, เบอร์สามภาวนาอยู่ตลอดเวลา my เห็นความ practice, ยึดความ I เชื่อของ constantly ตัวเอง doing ชัด this. ขึ้น I เห็น see ค the วามผิด ego ของ and ที่ how คิด I cling เว to ลา my ไม่ถูกใจ opinion. I บาง see ค the รั้งจิต mind ป that ล่อย is วางเอง บางครั้งต้องช่วย struggling ปล่อย when วาง I เห็น get to เบื้องหลังเวลา experience คิด something I don't พู like. ดทำอะ I ไร see the มีแฝง ideas behind เว my ลา thoughts.
When I feel my ego, I don't feel it. So during my formal practice, I can see the mind as an observer. ไปทำอีกนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรารู้ว่าอะไรอยู่เบื้อง Do หลังความ more คิดได้ as จะ you ดี could มากเล see ย what's behind your thoughts. การที่เรารู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความ When คิ you ดเนี่ย become เราก็จะ aware ได้ what's actually สัมมา driving สังกัป behind ปะ your thoughts, สัมมา you're สังกัป gonna ปะเมื่อทำให้มากเจริญให้มาก จะทำให้สัมมาวาจาบริบูรณ์สัม so มา you're กัมมัน gonna ตะสัมมา understand อาชีวะ what's อะไรพวกนี้ก็ behind จะ your พัฒนา thoughts, ไป what's behind your speech, what's behind your ทำถูก action, แล้วล่ะไปทำ what's อี your ก แต่ intention. ขณะนี้จิตไม่เข้าฐาน จิตอยู่ข้าง Your นอก mind รู้ is สึก not ไหม at your home base at the moment. ดูอ It's อกไหมว่าจิต outside. ไม่ Can you เข้า see? Can you see? บอกตามตรง ดูออกเปล่า I'm ไม่ออก telling you directly. หา Can ย you ใจ see? สิ หาย Breathe. ใจ เห็นลมหายใจไหลเข้าไปในตัว เห็นลมหายใจ You ไหล see the ออก air ไป breathing เห็น going ลมหาย in. ใจ You ไหล see the เข้า air ไปใน coming ตัว out. You see the air going in. เห็นเฉยๆ เห็นลมไหลเข้ามา Just เห็น observe ด้วย it ใจเฉย and you see it. ๆ อย่าคิดเยอะ จิต Don't ลง think ไป too คิด much. แป๊บ หายใจ เห็นลมหายใจไหลเข้ามา Breathe. See the air going in. เห็น อย่าจริงจัง Don't be so serious. จิตตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกัน ดูออกไหม This moment and a moment นะ ago, ตะ it's เกียจิต different มันอยู่ now. ข้างนอกนะ ไปอยู่ข้างนอก That moment ago, the ให้ mind จิต was ใจมาอยู่กับตัว outside. เองเนี่ยจิตมันถึงจะ Come ตั้ง back มั่น to จริ the ง body and ๆ ถ้าจิต mind. มันไหล Then อ it อกไป becomes นะ เรียกว่าจิตไม่ตั้ง truly มั่น stable observer. If the mind keeps moving ถ้า out, จิต then ตั้ง you มั่นแล้ว don't ถึง have จะ the เจริญปัญ stable ญาได้ observer. Once you have the ถ้าจิตออ stable กนอก เจ observer, ริญยังไม่ได้ the mind becomes a พ stable อเบอร์ 2 observer, จิ then ต you ก็อยู่ can ข้าง do นอ the กนะ insight development. จิต Number ไปข้าง two, นอ the ก mind มัน still ไม่อยู่ moves กับตัวเอง outside. It doesn't stay with your นึกถึง body กระดูก and mind. กระดูกต้นค Think อ about the bone. เบอร์ 2 Think about the neck bone. Number two. รู้สึกไหมว่าจิตมันกลับเข้าไปข้างใน And you feel that จิต the ต้องอยู่ body, อย่าง the นี้ mind comes ให้จิต back. The mind ไป has to เรื่อย stay ๆ เล like ย this. Not the mind stays นะ outside like ใช้ that. ไม่ได้ เบอร์ 4 Number four. เบอร์ 4 ตั้งสัจจะรักษาศีล 5 ในรู I ป have แบบใช้เดิน decided นั่ง I'm gonna วัน hold ละ the 5 1-2 ชั่ว precepts. โมง I do the หัด walking เจ and ริญส sitting ติโดย meditation ใช้ for การ 1 เค to ลื่อน 2 ไหวเป็น hours. จุดสังเกต I เห็นการ can หายใจได้เอง I use the รู้ movements สึ of ก the ว่ามี body. กายใหม่กับกายเก่า I would see กาย the new เก่า body เป็น and เหมื the อนภา old พความ body. ทรงจ The อื old ม body is ำ นิ like a สัยเจ้า memory. มานะ เจ้าโทสะ I ฟุ้งซ่า feel น of ง่าย conceit กราบขอคำแนะ and นำครับ anger, and ฝึ the กไป mind เรื่ gets อยๆ แหละ distracted นะพอเรารู้ทัน often. กิเลสตัวเอง Keep practicing. กิเลสมันก็ครอบ When งำ you ใจเรา become ไม่ได้ aware of ใจ your เราก็สะอา defilements, ดหมดจดมากขึ้น when the defilements cannot นะมี overtake สติ you, คอยเรียน you รู้ get ตัวเองไปเรื่อย purer, cleaner, ๆ ฝึ and ก you ไป become นะทำไป aware of yourself. Continue ค่ at อย it. ๆ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แหละ It's improving over ของ time. เบอร์ 1 ยังมีติดเพ่งอยู่นะ Number เรา one, รวบจิ you're ตให้ still นิ่งอยู่ over นิดนึง focusing. I'm trying to make it still. เบอร์ 4 ถอยจิตขึ้นมา Number สิ four, อย่าถลำลง move ไป up. จ้อง Don't รู้ go สึก deep รู้ in. สึก รู้สึกด้วยจิต Keep ปก over. ติเลย Just be จิต mindful ปก with the ติคือ normal จิตประ mind. ภัสสร The normal จิ mind ตประ is ภัสสรนั้นเป็นธรรมชาติเดิม luminous, ของจิต is natural, จิต is ประภัส the สรนั่น old แหละคือจิต nature ผู้ of the รู้ผู้ mind. ตื่นผู้เบิกบาน That's the true knower. นี่เราก็ใช้จิตประภัสสรหรือจิตผู้รู้เนี่ยเรียนรู้ความจริง Fitness ในส่วนก็ is knower to ซักฟอก understand the จน truth, จิต and then มัน it ไม่ will ไม่ cleanse, โง่นะเข้า it ใจ will ธรรมะ purify, and get เรา rid อา of ศัย the. จิตดั้งเดิมจิตประภัสสรจิตธรรมดานี่แห It ละ becomes wiser. Use the normal mind. เบอร์ Number five, 5 เบอร์ 5 ยกจิตสูงไปนิดนึง you're lifting your mind is a little อย่างนี้ too ไม่ดีนะ high. That's not right. มันคล้ายๆจระเข้เนี่ย It's almost like a crocodile. จิตธรรมดานะเอาเบอร์ 5 ถาม Use ก่ the อน normal ตอ mind. บไปเรียบร้อย Number แล้ว five, ask your เบอ question. ร์ I already answered. 5 สภาวะจิตสุข จิตทุกข์เกิดขึ้นบ่อย The รู้ว่าต้องดูทุ happy กอ and ย่างให้เป็น unhappy ตาย minds รัก arise แต่จิตไม่ย often. อม I know I had ก to ลับถ see ล the three ำลงไป marks of แช่
existence, the mind goes into the to the feelings. ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะหาย It ตั้ง takes ใจ days. แน่วแน่ว่าจะต้องก้าว So ข้า I ม have ผ่า the นนิวรณ์ห้า determination ไป that I ให้ have ได้ to ขอหลวงปู่ get เมตตา over ส these อนครับ hindrances. Could you please provide my guidance? Need the guidance. คิดเยอะไปหน่อยนะ You overthink. ธรรมะไม่ต้องคิดเอาเยอะหรอกรู้สึก Dhamma บ้างไหม doesn't รู้สึก require อย่างที่เป็น thinking. นะ It requires a lot of คิดเยอะ feelings as มันก็ they ฟุ้ง really เยอะ are. When you overthink, เห็นไหม the mind ตัว gets นี้ขยับ distracted. The mind just แต่ gets จิตยังไม่เข้าฐานนะ so เนี่ย busy. จิต Mind's ยังไป not ข้างนอก the อยู่ home นี่ base yet. อยู่ The ข้างหน้า mind's outside. It's in front. ยิ้มหวานซิ Smile, give a big smile. เนี่ยคอยรู้สึกร่างกายเราขยับอะไร Can you คอยรู้สึก feel นะ the รู้สึ body ก moving? เรื่อย Can you feel it? ๆเนี่ยจิต Just จะกลับ keep เข้ามา feeling หา it. ตัวเอง The mind will come back to คอยรู้สึก yourself. ที่กายดูดีกว่าเก่าตั้งเยอะละรู้ How สึกไหม that's มัน not. ไม่เหมือนกัน When you see เนี่ย that ให้ it's ใจมาอยู่ different, กับตัวเองอย่างนี้ มันถึงจะเดิน let ปั the ญญา mind ได้ stay จริง with yourself, then that's ให้ when ใจ you มัน can ล่อน really เล่อยู่ truly ข้างนอกมันไม่ cultivate เดินปัญญา wisdom. หรอก You can develop the ข้อ insight. สี่ Otherwise, the mind is จิตหลง outside. ไป You, คิด you รู้ will ไว้ not do the insight development. เนี่ยก็รู้ Number ทันอย่างนี้ 4, can นะ you see the mind move มี to เครื่อง think? อยู่แล้ว Just พอจิตหล become งเรา aware. รู้จิตหลงเรารู้ Stay with บ่ your อยๆเดี๋ยวก็ meditation เก่ง object. As the mind moves, เบอ just ร์สี่ become ก็เก่งอ aware. ยู่แล้ว And then do it often. You are เบอ pretty ร์ good 6 already. เบอ Number ร์ 5 6, เอาอีกแล้ว number ทำตัว 5, เห you're มือน doing จ it ระเข้ again. อีกแล้ว You're like a เนี่ย crocodile. ส่งมันไปใหม่นะจิ You're ต just ไปข้างนอก spinning up. The mind's outside. เอาเบอร์ Number 6, เบอร์ 6 นั่งสมาธิฟังธรรมหลวงพ่อ when I แล้ do วปฏิ sitting บัติตาม meditation, I listen to ค่ your อย Dhamma ๆ and I รู้สึกตัว follow จนเป็นสมา your ธิได้ teaching. ต่าง Become จากเดิ aware มที่ until ส I มา have ธิมีแต่ samadhi. ความว่าง I used to have รู้สึก that อาร this มณ์ได้ละเอียดขึ้น empty แต่ samadhi. ยังมี I ปัญญา feel the น้อย object รู้สึกทุก more ข์แต่ไม่เห็นทุกข์ delicately. รู้ว่าทุกสิ่งไม่ So เที่ยงแต่ไม่เห็นเกิดดับ I know everything is แต่เริ่มเห็น impermanent, กา but ร I ดิ้น don't รน see ของจิต they เวลา arises ทุ and กข์ fall away. ขอหลวงพ่อชี้ I แนะ see ครับ the รู้ struggling สิ่ of ง the ที่รู้ mind ได้ when it's unhappy. ให้จิตดิ้น You รน just รู้ว่าดิ้นร become นก็ใช้ได้แล้ว aware of whatever you can see. As you see the mind รู้ struggle, you รู้ see สิ่ง it. ที่มันรู้ได้อะ Become ไม่ต้อง aware of คิดน whatever you can ำนะ become aware. Don't ของเบอ think ร์ 6 มัน ahead. คิดนำเยอะไป Number จะ 6, เห็น you โน่น think จะ ahead เห็น too ไตร much. ลักษณ์จะอะไรเงี้ยไม่ You ต้อง want ไป to คิดมัน see เย the อะหรอก three marks of รู้สึก existence. ตัวไว้ You keep thinking รู้ too สึก much. ตัว Just มันก็ become ไม่ลืมกาย aware. ลืมใจไม่ลืมกาย If ลื you มใจ don't forget the กายกับ body ใจ and จะแส mind, ดงไตรลักษณ์เอ then ง the mind and the ไม่ยา body กหร will อก show you the อ three ย่าคิดเยอะเบอร์ characteristics 6 of คิดเยอะไป existence. Don't นะ overthink. เห็นไหมเราขยับตัวเราขยับปาก You see รู้สึ that ก the ไหม body moves. You see that เนี่ยเราพ the ยักห mouth น้ารู้ moves. สึกไหม You see คอ you ยรู้สึก nodding. เรื่อยๆนะต่อ Become ไปนี้ aware. ร่างกายขยับรู้สึกร่างกายขยับ As รู้ the สึกไหม body moves, just become aware. รู้สึกไอ้การขยับตัวเนี่ยจะเป็นกรรม Feel ฐา the นที่เหมาะ movement, กับพวก the เรา body. จำนวนมากในยุค It's นี้นะ really good for most of you ส guys มัยหลวงพ่อ nowadays. หัดใหม่หลวงพ่อใช้อา When นา I ปา was นสติพวกเรา young, เล่ I นอา used นา to ปาน use ส the ติไม่ค่อย breathing. เป็น You นะ cannot use the breathing. เพราะฉะนั้นเอาของง่ายๆนะกระดุกกระดิกแล้วรู้สึกไว้ So หยุด use the หยุดนิ่ง movement. แล้วรู้สึกไว้ Just become aware. แล้วไม่แกล้งกระดุกกระดิกนะเอากระดุกกระดิกที่เป็น Don't ธรรมชาติ pretend นะ to move. ไม่แกล้ง Move ขยับขยับ naturally. นะขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เค But ลิ้ม if you keep ใจ moving this ลอ and ย then you มือ just ก็ขยั get บไป lost, the mind will just ใจก็หนีไปอะไรเงี้ย lost นะ somewhere เอา else, ความเค even ลื่อน though ไหว your hands ที่เป็น still ธรรม moving. ดานี่แหละรู้สึก Use ไป the natural movement. ไปกวาดบ้าน Serve ถู it. บ้านเนี่ย Do เรากวาด the บ้านเห็นไหม mopping the กวา floor, ดไป brooming แล้ว the เราก็ floor, โมโห wiping the floor, ไอ้คนอื่นมันทำไมไม่ and มา you ช่วย get กวาด angry มันชอบ when you ทำ feel แต่สก angry ปรก because no ห one นึ่งโท others สะ are, เกิดแล้ว are เราก็ helping เห็น us. โทสะเรา Only ก็ก make วาด it ต่อไป dirty. พอก You วาด see บ้าน the เช็ด anger. บ้าน You เสร็จ become แล้วบ้านสะ aware อาด as and you พอบ้าน finish สะ the อาด house. แล้ The ว house is พวกรัก clean, สะอาดน่าจะ and มีความ you สุข for ส those บาย who ใจ like cleanliness, โอ้ they บ้าน feel เราเรียบ happy. ร้อย They มี feel ความสุข good. นะ The ใช่ไหม house คุ is ณมารี nice and เอ clean. อ You ก็ feel ใช่ happy, นะ right? เนี่ย Right? เราก็จะรู้โอ้จิตใจมีความ And สุ you ข become นะ aware. Oh, เนี่ the ย mind อ is ย่างเนี้ย happy. เคลื่อนไหวไปทำอะไรไป Just แล้วก็ keep รู้ทันจิต moving, ใจตัว doing เองไป whatever to become aware เบอร์ of 7 the mind. Number 7. เบอร์ 6จำได้ไหมเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไหม Number 6. Now ไม่คิด remember ธรรมะ the เยอะธรร movement มะไม่ and ได้ then เอาไว้คิ become ด aware. Don't overthink. รู้ Dhamma สึก is ตั not ว for ได้ you to แล้วธรร think. มะ
Just become aware. If you can feel yourself, Dhamma will show you. Number 7, you're so worried. You have become much better than you used to be. เดินจงกรมวันละ30 I นา do ที walking ถึง 2 ชั่วโมง meditation มีกาย with เป็นวิหาร 30 ธรรม minutes to 2 เห็น hours. กายไม่ใช่เรา The body เห็น is หลงไป the ตามทวารต่าง meditation ๆ object. บาง I ครั้ง see the หลง mind's นา lost น through sense เห็นโท doors. สะบ่อย เช่น น้อย Sometimes ใจ I was หงุด lost ห for งิ a ด long เหงา time.
Sometimes I feel disheartened, sometimes I feel anger, I feel desire, sometimes I feel conceit. So the mind gets a lot lighter. I started to see the path more clearly. Whatever I do, is it correct? I told you it's already good. You much better. Just do more. Number 8. Number 7, good. It's very natural. Number 8, I see my conceit, the defilement is really strong. Comparison, myself and others less. Micromanaging is a lot less. I still love myself much and become aware of it. The mind lets go more easily. The mind becomes happy. The mind is free, but I still suppress it. During the day, I still see the mind move to overfocus. I like to gather the mind back when I breathe, but I become aware. Could you please provide me guidance? Just be aware of how they are as they truly are. That's correct. Just do more. When you feel tired, just know. When you feel discouraged, just know. When you feel lazy, just know. And continue. There's no other problems. Number 1 is still a little over focusing. You gather yourself and make it still. That's it for today.